National Highway thom kep atruck deopani towarpi along kepasangkok ehum atruck aphan kepatongder ajok bait kevek abang adim along amat apran kedam. Non malom arnivangta gari motor kachetong kachingkoi pen monit atum apran kedamnang lapuson dopiklo. Lasonthotsi Patumi paipai niphai koraser kep arni deopani adung National Highway thom kep atruck towarpi along kepasangkok ehum atruck aphan kepatongder ajok bait kevek abang adim along amat apran damjoilo. Kachini tu natingki apran kedamjoi abang puamen kang thirong hang asar buramen karlitang well rong hang pusi chinidun. Pinpor dame kang thirong hang ke koila matiasor alangli Presbyterian Mission High School alongsi lothan abang pu. Paipai niphai koraser keparni exam tok tang detpen dipu pen barsi koila matianat kedambo mahutsi laso huni ke poputa chinidun.